Nej puas tau muaj ntau zaus nej twb coj nej tej phooj tej ywg mus noj mov tej lab kim kim mas sib txeeb them xwb. Kuv thau hlo koj paus los los koj nim cheem kiag kuv ntxhais tes es koj thau kiag koj li los, kuv nim cheem kiag koj ntxhais tes es tus tod ho thau kiag los. Pes tsawg zaus nej cov me tub me nyuam no tau sib txeeb them rau nej niam noj? Pes tsawg zaus nej tau sib txeeb them yuav rau nej niam hnav? Tsawg kawg nkaus. Leej niam yuav mus kav kiab kav khw mas leej niam mam los noog tej me nyuam ib tug zuj zus hais tias kuv yuav mus tab laj, nej nyiam noj dab tsi, hais los ib pliag kuv yuav rau nej noj. Tab sis kuv tsis pom cov me nyuam mus es los noog niam tias niam, kuv yuav mus tab laj koj xav noj dab tsi. Tej zaum koj tus noog koj li ntawd lawm los yog twb tsis tau noog. Kuv coj nej peb los kawm txog niam lub tsho. Tej zaum lub tsho uas niam muab rau peb no peb tsis tau xav txog li. Thawj thawj zaug hnub no koj hnov xwb, koj tsis tau xav txog li. Yog koj xav txog hnub no, koj hnov hnub no, mus tsev hlub koj niam, mus tsev coj koj niam mus noj mov, coj koj niam mus xyuas seb koj niam nyiam dab tsi es yuav rau koj niam. Tsis txhob cia hnub twg tsis muaj niam lawm nej yuav ua kom npaum ub npaum no, yuav nyob npaum ub npaum no hmo, tsis muaj qab hau.